السلام. Voilà، اليوم جبت لكم un faux cheesecake، un faux cheesecake ما يطيبش. Voilà، نبداو على بركة الله. نحكموا la fraise. La fraise تاعنا تاع سكيكدا فيها الرمل بزاف، لازم تتغسل plusieurs fois باش نحى لها. بعد نحيو لها هذاك الحشيش تاعها. هاو نقيتها bien. دوكا انا قسمتها en deux، طرف راح نحطو يطيب en coulis والطرف راح نخليه de côté pour la présentation. نحط عليه السكر، انا ما نحبش نكثر بزاف السكر في ال coulis، نتوما حطوا كيما تحبوا. Voilà، راح نحط شوية ما تاني ونحطها طيب، ما نخليوها طيب مش كيما la confiture، بصح pratiquement presque كيما la confiture. De temps en temps نحركوها ونخليوها à petit feu bien sûr. عندي انا un gâteau بقى لي هكا quelques morceaux، ما حبيش ما نطيشوش نعمه ربي، رحيتهم. نتوما تقدروا لك ما عندكمش les restes de gâteau ديروا البسكوي اللي تحبوا، نرحيوه ماشي خلاص هكا presque concassé، ندوبو مغرفه زبدة نحطوها عليه، خلطوها bien مع بعضهم. بعد نجيبو le moule اللي رايحين نبريزونتيو فيه le gâteau تاعنا ونفرغوه ونطاسيوه bien comme il faut. Voilà، on va bien le tasser ب une cuillère ولا هي de préférence une maryse خير، هي étale mieux وتهبط لي على les côtés باش هكا تعطينا هكا نظره مليحة كي نخرجوا le plat تاعنا يكون عنده une égalité. Voilà، bien، il faut bien le tasser. راح نجيب la maryse ندير بها، قلت لكم هي tasser bien على les côtés. Voilà، بعد ما نديرو هاد العملية نحطوه في الفريغو باش يحكم لنا شوية هذاك le biscuit يحكم روحو. Voilà، لازم il faut le mettre au frigo. ومن بعد نديرو un mélange تاع la crème. Avant ما ندير la crème bien sûr، بقات لي البسكوي، راح ندير des petites verrines، راح نحط عندي des petites verrines، هما مليح هادو les verrines individuelles خير من le grand plat، surtout كي تعود من العائلة مش كبيره. نحطهم هما تاني في le frigo. دركا وليت درت une mesure poudre chantilly، une mesure تاع حليب، وانتم الا كان عندكم la crème fraîche ça sera encore meilleur. طلعوها bien. ومن بعد جيبوا انا عندي الماسكاربون في الدار عندي، هو normalement تحطوا plutôt le fromage régime، هذاك le fromage régime. لكان la grande boîte حطوا une boîte كامله، لكان ما كان ديروا هذوك les petits suisses، ديروا حتى 6 petits suisses، petits suisses ولا fromage régime. وجيبوا un yaourt يكون crémeux، يكون هكا enfin كيما la crème، soit تاع la fraise ولا un autre، y a pas de souci. قلنا un yaourt crémeux، نزيدوها مع هذاك le mélange، خلطوهم bien comme il faut، خلطوهم bien bien bien. Voilà، انا حطيت un yaourt كان عندي crémeux، ما عنديش تاع la fraise حطيت برك. المهم نتوما قلت لكم الا كان عندكم تاع la fraise c'est mieux، بصح واش يكون crémeux ماشي هذاك nature. بعد نهزو on étale la crème تاعنا فوق le biscuit، on l'étale تاني bien، مسحو les côtés يكون dépassé ولا على قلت لكم la maryse تخدم مليح هكا، on aura pas de ni surcharge ni ça dépasse pas quoi. كون dépassé لكم هزو un bout de papier و nettoyez، c'est pas un problème، pas grave. نحط في les petites verrines تاني، نحط tout doucement، تقدروا ديروا فيها un sachet هذوك تاع pâtissier، un petit sachet هكا تاع la poche à douille، la poche à douille. Voilà، رمضان نخربطو نعودو نهضرو n'importe quoi. Voilà، قلنا نحطو les petites verrines تاني، نحطوهم encore في ال frigo parce que انايا نتوما من الافضل العملية تاع ال fraise تاع le coulis ديروه هو الاول وخليوه de côté يبرد، parce que انا دابا درتوش tout de suite، درتو en même temps، donc قعد لي شوية الكاطو، طولت شوية باش درتو. بصح نتوما ننصحكم وجدوا le coulis وحطوه يبرد ومن بعد عاد خدموا le gâteau. دركا نجيب les fraises هذوك اللي حطيتهم de côté، قطعتهم en petites lamelles، نكوفري بهم le سطح تاع la crème كامله. ما خلاوش les fraises، ما خلاهمش طابو bien، نحاوهم هما هكاك ماشي طايبين، donc ما جاوش باهيين. وشي heureusement qu'on a le goût. La fraise de Skikda elle est reconnue pour ça, surtout تاع Grande Plage. Voilà، نحط في les verrines، نحط في le plat. ومن بعد نجيب، قلت لكم هاد العملية لازم ديروها من قبل. نجيب les fraises تاعي طايبين، نميكسيهم avec un mixeur، un bras mixeur، حتى يوليو لي تقول une mousse هكا. نميكسيهم bien comme il faut. ومن بعد كي يبردوا خلاص تماما نفرغهم. نبدا بال كان درتو des verrines، نبداو ب les verrines d'abord، هكا y aura pas de surprise. من بعد عاد حطو في الكبير. بعد la décoration هذيك ça reste un choix، تحبوا تخليوها هكا خليوها هكا، تحبوا تحطوا des fraises من الفوق حطوا des fraises، تحبوا تحطوا la chantilly، enfin la décoration كيما نقول لكم ça reste toujours un choix. المهم البنه تاع le gâteau هذا. وعندكم un cheesecake sans cuisson يوجد ليه ليه. Voilà، راني كملت. دوك نحطو في ال frigo au moins 3 heures de temps avant la consommation. Voilà، راكم تشوفوا في les étages، في الطبقات. شهية طيبة وصحة فطوركم، إلى اللقاء.